Siarad trwy dy het. Baw! Nice. Ia, helo, croeso. Ni'n meddwl chdi wedi croeso I siarad trwy dy het efo fi, Emily. A fi, Gareth Orangutan, wrth gwrs. Nes I weld ych chi'n dweithio ar y Neil Brandified. Ia, A Neil. Leo Fortituable. Neil sydd wedi creu'r siwmper Nadolig yma, ti'n cifa? Ydw. Job da. Mae'n really da, mae'n good quality hwnna. Smart di. Ia, ti'n licio hoodie fi? Dwi'n byddio. Clwb sparky. Nice. M-SParc, ia. Ti bach yn hen illa I... Actually, mae toed wyt ti. So be mynd I jumpio on your questions? Ia, go on ta. Go on ta. Ti'n cwestiwn allan o'r het? Ti eisiau mynd gynta? Na I fy gyda. Job cynta. Job cynta? Ia. Waw, diddorol. Job gynta. Dwi wedi cael lot o jobs dros y blynyddoedd. Ti'n cael llwyth. Do, dwi wedi postio nhw ar LinkedIn fi. Wel I chi ar LinkedIn chdi. Nes I actually paratoi rhestr o ffefrynnau fi. Allan nhw wedi chafod heina eto. Ond ia, na, dwi wedi... So, ia, job gynta. Mae hwnna'n job. Cwestiwn gato hwnna. Be oedd job gynta fi da? O'n i'n gweithio yn Woolworths. Ti'n cofio Woolworths? Woolworths? Mae hynna deitio chdi braidd yn... Yndi. Woolworths Cynarfon to Bangor? Woolworths Cynarfon. Oce. Ie. A be di o wan? Boots? Dwi'n gwybod sy'n wbath. Oedd o be di'r factory outlet thing. Ie. A wan, di hwnna'n cael? Oedd boots? Mae'n siŵr oedd boots. Bot o'n boots, oedd? Mae boots dal yn boots. Ia, drws nesaf. Ar Pool Street. Na chdi. Job cynta fi, fatha, o'n i'n arfer mynd o Uncle Raymond I car boot sales a falle. Di hwnna gyfer chi? Dyw, yn clywed mynd yn talu chdi? Oedd. Ia. O'n i'n gael cut, so be oedden ni'n neud, ia, oedden ni'n mynd y fian, Oce. mewn rhwng dy stondinoedd y chyll, lowballio pob, cos oedden ni'n troi fyny efo car, a oedden ni wedi talu am pitch ni, ond oedden ni ddim yn actually gwerthu'n byd. Oce. So oedden ni wedyn yn landio, pacio, tynnu bwrdd allan, mynd rhwng dy stondinau i chyll wedyn, prynu pethau really cheap, prisio nhw fyny a gwerthu nhw yn hynna. Arloesol. Ie. So, gathon ni ban yn diwedd. Na, ie, tag. Oedden ni gorfod wneud y circuit wedyn, mynd I cael boot sales gwahanol, Colwyn Be, Porthmadog. Oedden ni gael ban hwnnw i gyd. Mona oedd yr un mowch, da. Nath I laffo? Nath I laff, do. A wedyn dwi wedi cael lot o jobs eraill. A'r teledu bennaf. Mainly. A ti wedi sgwneud llyfr? Do, dwi'n awdur hwn. Dwi'n rhan job? Yndi, mae'n siwr. Awdur yn job ydi? Dwi'n gwybod, os ti'n gallu neud o full time yn ymchwi. Dwi'n mynd talu lot. A di swydd yn gorfod fod yn llawn amser I fod yn swydd? Na, mae'n wir. So, na swydd? O'n i gweithio golchi llestri mewn Shop Japes. Na chdi? Oedd hwnna'n talu lot. Oce. Dwi'n mwyn i gael £3 yn awr. Wel, a rwan dwi'n rheolwr ymgysylltu a sgiliau yn M-SParc. Wow, so ys di stret, so na Woolworths cael ys ti fel? Syth, meddwl, so be? Ia, dwi'n siŵr bod syth bin. Yn rheolwr ymgysylltu a sgiliau. Gael chdi byd be job gyntaf chdi'n M-SParc? Job gyntaf fi'n M-SParc oedd, be oedd y teitl? Gweinyddir? Gwynedd chwaig? O'n i siarad beth i roed y graig yn ôl I. Beth sy'n neutral. Ond anyway, ac hefyd, o'n i'n PA I Llawen Jones, oedd y cyfarwyddwr ar pryd. Wow. O'n I ddim yn dda. PA? Mae PA gallu bod lot o bethau. Personal assistant, e? Iawn, oce. Ond o'n i'n gret, fatha, o'n i'n fatha bwcio trens wrong a falle, ia. Fatha. Iawn, a jyst I gadael chnau bwcio, dis dwi'n ia? Bwcio. Ia, just checkio, cos fatha... Just na. Mae ddolig, fydd lot o plant sy'n gwachio hwn. Be sa rhaid yn gallu fel arall. So, na ni fynd efo archebu. Ia. Ia, cool. A wedyn, nes I cychwyn neud y marchnata I M-SParc. Sgyn ti tips marchnata? Paid y gadael fi neud y marchnata. Pam beth bod o marchnata chdi? Dipyn o typos. Ond, haid ti gofio, oedd hyn fatha degawd yn ôl. Sy'n horrific yn di fel o. Mae marchnatwyr. Mae di dod yn bell yn di fatha marchnata. Y thing mae marchnata... TikTok, oedd na ddim fatha... Oedd na reels, oedd ni'n gynnu fideos... Oedd gen ti'n smartphone, siwch na? Oedd gen I fi smartphone, dwi'n hynna hen. Ond o'n i'n gallu just cymryd llun a roed o ar Instagram ac a pawb fatha, wow, top job. Ia, cos y thing ydy, pan ti'n marchnatwr rwan, ti'n gorfod neud bod dim, ti'n basically gorfod gallu
editio, neu graphics cool. Ie. Ti'n gwybod gallu sgwennu, ti'n journalist, ti'n sgwennu press releases o falle. O'n i'n neud press releases, oedd hyn ar ei stad, dwi'n meddwl. Ie, blaen mae typos. Ie, but maen nhw'n bigo hynny yn post yn dyn, so ti'n iawn. Iawn, siarad am graphics cool, beth yn mynd i gael cwestiwn o'ch all? Segwyd da. Iawn, LinkedIn ta Instagram? Mae'n dibynnu yn di. Dwi yn licio, wel dwi'n gwybod dwi'n licio, dwi yn sgrwlio am probably 2 awr y dydd ar Instagram. So ni'n probably gallu cyflawni lot efo mywyd so ni ddim ar Instagram. Ond wedyn dwi'n licio post ar LinkedIn. Yn y podcast dwytha, nes di ddweud bod chdi'n licio LinkedIn achos bod wedi troi mewn i fatha AI nonsense. Iawn, dwi'n licio LinkedIn. Dwi'n meddwl dwi'n postio pethau reit cool. Ia. Dwi'n licio post difyr sydd fatha, neu chdi feddwl wahanol. I pobl sydd ddim ar LinkedIn, chwan, beth di gwanaeth chwn LinkedIn a fatha Facebook ac enghraifft? So mae LinkedIn mwy am yr lle gwaith. So ti'n eisiau stori fatha, nes i fynd ar ci am dro, a wedyn whatever. Ond ar Facebook i di rhoi wbath cei. Os na ti yn busnes ar Facebook, ond sy'n gorfod fod mwy fel LinkedIn ar Facebook. A wedyn mae gen ti Instagram sy'n fath ar Facebook, fe illa llai o geiriau am weir lluniau. Weir lluniau? Pa rydyn ti'n ffafra? Dwi'n person eitha visual, so o'n i licio Instagram, ond ti'n gwybod be, fatha, dwi wedi cael cloi allan o TikTok fi. O, na, bod nes di. Wel, o'n i'n iwsio X i logio fewn, a wedyn oedd TikTok dropio yr function yna, so dwi'n just methu logio fewn i TikTok o'n. Diolch yn gadael fi. So hynna yn problem TikTok ydi. Yndi, so dwi allan o TikTok o'n, so dwi'n bach yn gytid am, ond hefyd, dwi wedi treulio loads mwy amser yn gallu gweithio chwi fy hun o busnesau fi a ti'n gwybod fatha pwsiad beth ti'n gael o professional personal development. Na ddeud bod i chdi am TikTok iawn, neu confessio fath, beth yna'n Gymraeg? Confessio. Dwi'n bo. Anyway, hynna. Confessi. Pam oedd gen i ni swyddog marchnata blaen, a nes i stopio ni marchnata a dechrau rheoli fo, oedd o fatha, hei, da ni'n TikTok, ac o'n i fatha, gylf gold gyda TikTok. Ond o'n ni ddim efo TikTok, ac o'n i ddim yn dall TikTok, ac o'n i ofyn bod fatha hen berson o ddim yn dall TikTok. So oedd o fatha, ni di checio'r TikTok di o'n iawn, ac o'n i ddim yn mynd, yep. Cos o'ch di ddim yn allan. O'n i'n mynd i'n gwybod sydd wedi cael at y fideo. Ond, so ia, dwi'n yn siŵr beth ar na fo yn y cychwyn. Ond wwan, dwi yn dall o, a hefyd dwi'n mynd gael sbyn fo, achos gen i swydd o marchnata sydd jyst gwneud y swff yn wych. Ia. Siwr fydd o falch o glwad neu hi. Neu nhw. Ia, ti'n gallu just dweud nhw, dweud? Haws. Ia, no, just diwsio un allan ta. Ia, dwi'n lyfio LinkedIn, dwi efo LinkedIn page fy hun. Dwi'n licio LinkedIn chdi, ti'n dweud pethau difyr, ti'n dweud pethau doniol. Eisiau ei chestru syniadau busnes, dwi'n fel eich yn eitha prawd hwnna. Nes i joio fo gymaint iawn, ti wedi sgwynnu i lawr. Gwon ta, ti eisiau trafod ein syniadau busnes o chwysl fi? So, ond y 4 o'n i licio, o'n i'n teimlo oedd yn yr un fatha, oedd yn debyg. So, oedd gennych chi fax cecs. Ia, so os ti eisiau facsio cec i chywun? Ia. Fax cecs. Fudge skates. Ia, so be oedd hyn oedd fatha ice skates. Ia? Wedi'i wneud allan o fudge. Duck fag. Ia, so oedd gen i fi busnes nes i ddechrau lle o'n i'n neud chwadans ffug, mae'n siŵr os ydych chi gael o'n Gymraeg. Ia, so oedd dim lot o bobl eisiau prynu hynna. Teg, a wedyn funk case. Ia, funk case, so oedd hwnna fatha briefcase, oedd hefyd yn boombox, ac o'n i di dylunio un. O'n i just heb di gael yr funds. Wel, that's very cool. Dwi'n gwybod pawb yn eisiau briefcase yn mwy, ond dwi'n cael fatha. Ia, oedd o fatha Bluetooth speaker wedi cael ei glido tu mewn i briefcase o'n i di ffendio. Mewn charity shop. So, oedd hwnna'n funk case, o'n i'n licio fo, o'n i'n meddwl yn cool, cos sa'ch ti gallu cerdd o gwmpas a fatha efo briefcase, yn blastio music, so bobl byth yn sbio ar chdi yn meddwl, sbio ar y hwdlwm yna. So, nath o boi efo briefcase call. Ia, boi call efo briefcase. Dim ond pobl call sy'n iwsio briefcases. Ia. Pobl parchus. Dwi'n gweld lot o briefcases dyddiau yma di'r unig, ond dim och. O'n i hefyd yn licio gwasg ffarm.
Ia, fatha, oedd hwnna'n play ar gwas fawr, mo chdi gwybod am y siwr. Ar glas. Ia, so be oedd hwnna, oedd ni'n printio almanacs a fatha pethau mae ffermwyr chi isio. Be di almanac? Ti'n gwybod, mae ddeitha chdi be mae'r tywydd yn mynd i fod fel a moon phases a pryd i amser gorau harfestio felly. Sut mae'r almanac yn gwybod am y tywydd? Mae iwsio historical data o blynyddoedd cynt. A bach o astrology. Iawn, cwestiwn nesaf. Iawn. Tatws. Dwi'n cael tatws lot. Gyd i tatws efo cyn Nadolig? O ia, wrth gwrs, weithiau dau fath. Fatha mash a tatws di rostio. Oh, waw, double tatws. Double tatws. Chips. Dwi'n lyfio chips. Ti'n gwybod bod I lyfio chips? Dwi'n gwybod bod chdi lyfio chips. Ti'n flippin lyfio chips. Dwi'n flippin lyfio. Dwi'n sgwennau cynnion am chips. Dwi'n lyfio chips yn y gymaint. Hwna di fatha ffyrdd gorau chdi o tatws. Ta, just wbod. Ia, 100%. Number 1, chips. Wedyn number 2, chostars. Chostars. 3, dwi'n wedges illa. Dwi'n gwybod. Dwi'n golli mynadd ar hwnna. Dwi'n mynd i mash. Well gonna be jack and potato i mash, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl i jack potato am rhywbeth o. Tatws trwy crwyn. Tatws trwy crwyn. Illa'r enw sy'n ffeithio allan. Ie. Mae jacket o siacet bach. Siacet yn stylish. Siacet yn Mae tatws efo croen all of a sudden. Ie, sbio ar y tuxedo potato ma. Ia, dwi'n siŵr am tatws drwy croen. Oce. So ti boi tatws hefyd? Lyfio tatws. Ie? Ie. Oce. Dwi licio tatws lot. So, hynna di'r cwestiwn, just tatws. Da ni wedi rili fixeitio na fo da. Mwy allan am byd arall. Iawn, nesaf. Tattoos. Gwahanol I tatws. Waw, sgen I ddim tattoo. So'n anodd I gael tattoo? So, rhaid o da'ch dwylo yn y gwynaf fi, a maen nhw'n gael hynna'n job stoppers, yndi? Yndi. Ne, so'n nhw siafio chdi, a sa'ch chi gael tattoo. O, dy saffyr y tyfu drosto fo. Ie, so ni'n gwrdd cach ymlaen I siafio patch na, so pobl yn gallu gweld fatha... Diolch mor ffona. Dwi'n swallow fi neu beth bynnag. Pa tattoos gen ti? Gen ti lot o tattoos? Gen I lot o tattoos. Mae gen I... Diolch weird os dwi'n fatha unveilio rei nhw. Mae rhan mwyn o'n bloda, fatha maen nhw'n eitha oce lle gwaith yndi. Mae gen I Mari Lwyd ar ysgwydd fi, sy'n chydig bach yn creepy. O, waw. Ond dwi'n licio fo lot. Deithon ni mae Mari Lwyd? Mari Lwyd... Tra ti'n dangos o'i camera? Tra ti'n dangos o'i... Na, probably ddim neu hynna. But, yeah. Mae o'n traddodiad Cymraeg, mae Dan actually o Busnes Cymru yn neud o, achos nath o kind of cychwyn yn y canolbarth. Mae Dan yn dod â Aberystwyth yn ni? Na fo, so mae'n neud Mari Lwyd. So, beth ydi, wrth gwrs, hollol normal, penglog ceffil. Ia. Gyda fi beef efo ceffila, achos gyda fi brathu gen ceffil pan fi fach, so dyna pam. Do? Do. Yn lle? A gwynaf fi. What? I know. Long story. Na i ddweud chdi yn y dafar wedyn. Iawn, oce. So, ti'n cael penglog fel revenge o'r ceffil ma, a dyn ti'n fatha addurno fo, baubles falle, dolyg. A dyn ti'n rhoi fatha... Tassels. Tassels. Ia. A mae rhywun yn gafal o, a dyn yn fatha cuddiad o dan llian, so nhw wedi wedyn yn Mari Lwyd. O. A ti'n mynd I tŷ pobl, a ti'n ochr drws, a ti'n gorau fatha canu. Fatha trick or treat? Fatha trick or treat, a maen nhw'n gorau canu nôl, etc. A wedyn, os hang on, os mae nhw'n rhedeg allan o cyneuon, mae Mari Lwyd fatha, ha! Dwi wedi ennill, ac yn fatha bardio fan I tŷ nhw, ac yn gael yfad cwrw nhw fo dim. Ie, just mynd trwy'r pantry. Ie, beth I ddall. A dyma yn gorffan yn y dafarn, a mae Nadoligaidd am ryw rheswm. Dwi'n ma siŵr di colli wbeth o'n y canol. Chos mae hynna'n swnio... Mae'n swnio'n absolutely insane, ynddi? Mae rhaid bod yn mwy o festi. Ond dyna'r amlinell o ble ydy'r Mari Lwyd. Cool. Mae'n neis gael traddodiadau Cymraeg, ynddi? Ydy, mae'n cool. Dolig. Be dwi eisiau dolig? World Peace. O'n i'n mynd wyt ti'n mynd efo'r classic World Peace. Ie. Ond, os ti hynna ddim am ryw rheswm yn digwydd. War is over. Gai ganu? Ceidiw, nid o'n slicio di, I suppose. Di copyright yn mynd I flagio? Dwi ddim yn gwybod. Nes I clywed stori fi am y marchnata do, fatha... Na, ti'n mynd siŵr, ti'n mynd gwybod. Na. Ia, fatha World Peace ni dewis. Dwi'n meddwl mae'n gorchmod o chyfela a cwffio a pobl cas yn y byd. Nice. So, un o hynna Nintendo Switch 2. Nintendo Switch 2? Os o'ch chi'n newydd allan hwn. O, da. So, dwi eisiau rhoi spin ar Mario Kart. O'n i'n mynd i ddweud beic arall ydw. Ia?
Gais a trin bike chdi? In tandem? Na, so ni'n quite licio y Cannondales newydd sydd fatha lliwgar I gyd. Wel, os di Cannondales yn gwrando, illa gyda sponsor. Ie, gewch chi noddi ni, diolch. Ond dwi'n meddwl dwi'n mynd mwy hefyd am fatha lliw y beic a pethau sydd ddim rili fod I cyfri. Siarad trwy dy het. Ti jyst yn cytio fi off? Wedi noddi gan Cannondales. Oce, a ni'n meddwl chdi, oce. Ie, sa'n gweithio, sa? Bysa, ia, pa lliw beic ta? Mae'n V1 yn pink, mae'n quite cool. Yndi. AI, da. Weird, chos da ydi AI yn Cymraeg, da. Deallusrwydd artiffisial. Mae artiffisial yn swnio'n gair artiffisial ynddi. Oce, ti'n gwybod, oedden ni siarad cyn hyn, ond nes ti kick off am AI, beth chdi'n dweud? Dwi'n meddwl eisiau kick off am AI na. Na, mae'n bach yn jyrdych, ynddi. So beth ddigwyddodd oedd, o'n i'n darllen bach ymchwil, chos da ni'n neud lot o gwaith ar sgiliau yn amlwg swyddi'r dyfodol ac yn y blaen. A mae lot o ysgolion yn ofn AI, ynddi? Ond mae rhan o'r cwricwlwm newydd o dan digidol, ond mae AI yn un o'r sgiliau mae pobl fatha 5 mlynedd yn ôl, so chdi ddim wedi deud, o ti angen sgiliau AI, so chdi ddim yn gwybod. So mae pobl yn poeni wan be fydd y swyddi mewn 5 mlynedd, achos da ni'n yn gwybod. Ond mae ymchwil yn dangos, cyn bella bod chdi efo sgiliau digidol, hynny ydy gallu ymgysylltu efo ddim yn ofno, yn dall beth sydd gen ni ar hyn o bryd, ac hefyd efo sgiliau cryf o rhan siarad efo pobl, meddwl yn critical, dwi'n anffordd, critical thinking, dwi'n siarad. Gellu fatha cael gwybodaeth newydd ac analyddio fo a wneud wbeth efo fo, a cael meddylfryd twf o rhan eisiau dysgu. Mae heina yn sgiliau rili cryf, so dim moch mewn ffordd be ydy'r swyddi, achos y math yna bobl ti angen I gweithio yn nhw. A mae heina yn sgiliau di AI ddim yn gallu wneud. So, dos o ddim byd yn bodoli lle dim ond AI sy'n neud y swyddi I gyd. So dwi'n meddwl bod o'n dan a drwg mae o yna. Ia. Ond mae fatha'r rhyngrwyd yndi. Dwi'n cofio advert AOL, ti'n cofio AOL o blaen? Ia, CDs, full post o falle. CD-ROMs, a wedyn o'n advert ar y teledu fatha, the internet. Some people think it's positive. A wedyn o'n pobl yn dweud fatha da am yr internet. Okay. A wedyn oedd rei pobl fatha, I don't think it's gonna stick around. A deud pethau fatha drwg am yr internet. Ond wwan, di hwnna'n hyd yn oed codi fel sgwrs na. Cos mae jyst yna. So dwi'n teimlo'r un peth am AI. Faint aml ti'n iwsio ChatGPT? Dwi'n iwsio ChatGPT eitha aml. O ie. Beth am Gemini? Chos, wel, beth dwi'n neud ydy, dwi'n cymryd prompts mae ChatGPT yn neud iddo fi, a dwi'n rhoi nhw I fewn I thing newydd dwi wedi disgyfro o'r enw Google LM, dwi'n meddwl dio? Oce. A wedyn mae hwnna yn fatha gallu creu podcasts I fi. So yn lle, chos gen fi ddim attention span y mwy na. So ti gwrando ar... So na I ddeud, oce, deitha fi mwy am hwn yn y steil yma, efo manylion yma, a wedyn mae yna 2 American yn siarad yn clus fynd amdano fo, so dwi'n gallu gweithio a hefyd cael y gwybodaeth. Waw. Ie. Ia, fatha, os dwi'n helpu pobl bod mwy efficient, mae hynna'n ffain, ond fatha dwi'n teimlo iawn efo AI a balli. Mae lot o'r mwynhau o gweithio yn enwedig yn dod o'r gwaith, fatha yr actual gwaith calad. Fatha os ti'n neud darn o gelf, a dwi yn artist. O, ie. Ti'n gwybod? Mae lot o'r mwynhad yn dod o'r proses, yr mixture the bind, ti'n gwybod, fatha prepio the canvas, fatha cymryd am... A rhaid beth efo tynnu lluniau i'ch stalwm. So chdi gwrdd gael camera efo ffilm yn efo, tynnu llun a wedyn developio'r ffilm mewn dark room. Y proses yna I gyd, fatha fel ffotograffwyr, a dwi yn ffotograffu, by the way, os da chi eisiau rhywun tynnu lluniau prodas chi neu beth. A wedyn nath cameras, smartphones dod o gwmpas, a wedyn yn sydyn iawn o pob yn gallu tynnu llun amazing ar ffôn nhw. O'n i'n mynd I sort of... A nhw ddim yn gorfod disgwyl. Trio stopio chdi fanna, ond hwn ydy'r cwestiwn ola, so I guess ti jyst yn mynd I cael ymlaen. Dwi wedi cael ymlaen I siarad am byth. Dyn nhw'n oca?
Be nawn ni, ffeidio fallan o wedyn... Just ffeidio fallan through the head. Yeah. Oce. Ond ia, fatha, be dwi'n trio deud ydi, mewn ffordd, fatha... Ti eisiau artistiaid i chi dal fod yn artistiaid a fod yn greadigol. Ac y pleser o fod yn greadigol dim am unrhyw cost neu herwydd hwnna di dy swydd i. Achos natur dynol ydi bod yn greadigol a creu bethau. Ie, yn union, ond hefyd fatha, iawn, ella bod pobl yn meddwl, ti wastio amsar, Gareth, ti di tynnu 30 o lyniau ar dy hen ffilm camera, wan ti'n gorfod datblygu nhw, falle, pam nes dim jyst iwsio ffôn, os o'n gallu bod yn immediate. Mae'n rhaid beth, fatha, pam nes dim iwsio AI, fatha, pam tynnu llun o blodyn, pam nes dim jyst gofyn i AI jyst neud llun o blodyn i chdi. Mae'r proses i gyd o fatha fframio fo a gael y golau iawn a neud o dy hun. Mae hynna mwy werthfawr. Mae'n sort o fatha jigsaw, iawn. Dwi'n lyfio jigsaws. Dwi'n mynd i'r plwg o fan, actually, achos os da chi eisiau dysgu mwy am AI, neu os da chi eisiau dysgu mwy am gwneud pethau creadigol. Mae yna workshops yn gweithdai yn M-SParc ac M-SParc ar lôn, felly ewch i'n gwefan ni a sbiwch ar y digwyddiadau sgynna ni ar y gwyll. A dwi'n eisiau lladd ar AI, achos dwi'n meddwl, mae'n just taclyn, dio. Taclyn, dio. A dyna sy'n bwysig i gofio, dwi'n meddwl. Mae'n cael ei demonisio, yndi? Mae pobl yn siarad amdano fo fatha bod o'n wbath sy'n digwydd i ni, fatha mae AI yn dod, wel, mae fyny ni sut da ni'n defnyddio fod ydyn a beth da ni'n neud efo AI. Yndi, ond fatha dwi dal licio'r hen ffordd o neud pethau. A dwi gael mwy o bleser allan o neud pethau'r hen ffordd. Cos ti'n neud y stwff newydd o, mae'n gyd yn instant a... Dwi'n bo. Ti'n licio cymryd o amser, dyna ti ddeud? Ie, fatha atab y cwestiwn yma, dwi'n licio cymryd o amser. Ti'n rili wedi, do. Diolch. Diolch i chdi. Hapus yna? Dwi'n hapus. So, blwyddyn newydd, 2026. Ie. Pa planiau sydd ar y gweill? Wel, ti'n cyflogi pobl, dweud? O, mae gennym ni 2 swydd ar hyn o bryd. So, mae yna swydd gyda M-SParc a Busnes Cymru, a mae yna swydd gyda M-SParc a SkillsSpark. Pan nes ti ffonio fi, o'n i'n disgwyl job intych fi, o'n nes i gael y vibe yna gen ti. Ond ti'n yn affodus. Dim fi, ti'n chwilio am na? Wel, dwi'n gwybod gen ti'r profiad dysgu, profiad o... Profiad o weithio o plant a rhaglen Capan Banana a M-SParc. Check o allan ar clic. Ond mae hynna peth da. Mae profiad na o gallu gweithio o plant a dal sylw nhw a rhoi gwybodaeth ar draws dyn nhw mewn ffordd yn aml ddall yn bwysig. So, illa sa'ch chi'n gallu trio am y swydd, neu sa rhywun arall. Ia. A gallu trio am y swydd, please, triwch am y swydd. Beidiwch y gadael Gareth. Check o allan. Cool. Ond, a wedyn y job arall, business advisor, hwnna, dwi'n meddwl mynd am, fe wedi gwych. Ie, wel mae'n talu'n da iawn, ac mae'n cyfle i helpu busnesau arloesol yng Nghymru, so go for it. Ie, so dwi'n am hwnna. Na chdi, iawn. Ond ddim chdi sy'n interview jobs yna, na? Ond os oes rhywun eisiau siarad o chdi am yr un STEM a sgiliau swyddog, cysylltwch. Emily@msparc.com, ie? Na fo. Iawn. A wedyn blwyddyn newydd, da ni, ti ar y lôn, dweud? Da ni ar y lôn, da ni'n parhau ar y lôn, da ni'n parhau mewn ysgolion, mae gennym ni'n sioe gwyddoniaeth, mae gennym ni pethau difyrion ar y gweill, da ni fel M-SParc, wrth gwrs, yn mynd i cario blaen fod yn arloesol, yn helpu tenantiaid ni hefyd, a busnesau lleol i cario blaen i arloesi, i creu swyddi, ac i symud Cymru yn ei flaen. Gret. Wel, Nadolig Llawen, Emily, diolch am gael fi. Nadolig Llawen, Gareth.